Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali di sini benda-benda berwarna hitam. Wow, apa ini ya? Kita lihat dulu teman-teman. Wow, ternyata ini berlumpur hitam. Widih, ayo kita kumpulkan semua ini. Setelah itu kita cari air untuk membersihkannya. Let's go. Wow, sudah ada keranjang di sini. Wow, kita kumpulkan yang mana dulu ya? Wis, kita ambil yang kecil ini dulu. Wow, truk molen sepertinya. Wis, yang ini kereta sepertinya. Wow, sambil kita kumpulkan, jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan nyalakan tombol lonceng ya, agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Wow, yang ini ada tanduknya teman-teman. Widih, yang ini apa ya? Wis, kita kumpulkan dulu. Wow, palu sepertinya. Wis, yang ini seperti anomali. Wow, kita kumpulkan dulu ya. Widih. Wow, mantul. Wow, ada yang leher panjang. Widih, gokil sih. Wis, ini seperti bus. Wow, kita kumpulkan dulu. Widih, ini apa ya? Wow, kita kumpulkan dulu teman-teman. Wow. Wis, ini apa ini? Bentuknya aneh sekali. Widih, ini terakhir. Oke, saatnya kita cari air untuk membersihkan ini semua. Let's go. Wadidaw, sudah ada air bersihnya teman-teman. Wow, kita ambil yang ini dulu ya, untuk kita bersihkan. Wow, ini apa teman-teman? Wadidaw, ternyata ini mobil pemadam. Wow, gokil sih. Widih, yang ini apa teman-teman? Kita ambil lalu kita bersihkan ya. Wow, bentuknya aneh sekali yang ini. Wow, ternyata Giganotosaurus. Wih, mantulnya. Wow, selanjutnya apa ya yang ini? Wadidaw, ternyata ini tank baja. Wow, gokil sih. Widih, yang ini apa teman-teman? Seperti anomali ya bentuknya. Wow, so kita bersihkan. Wadidaw, ternyata ini tralalelo tralala. Hoho, mantul sekali. Wow, yang ini apa ya? Wow, dia memiliki tanduk teman-teman. Wow, ternyata Triceratops. Mantul. Widih, yang ini apa teman-teman? Wow, ayo kita bersihkan ya. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tangki. Wow, gokil sih. Widih, yang ini apa ya? Wow, ayo kita ambil teman-teman. Widih, kita bersihkan. Wow, sangat berlumpur sekali. Keluarlah mobil pemadam. Wow, gokil sih. Widih, yang ini apa teman-teman? Wow, kita bersihkan dulu ya. Wow, mantul sekali. Widih, yang panjang ini apa ya bentuknya?
Wis, kita bersihkan dulu teman-teman. Wow. Wadidaw, ternyata ini kereta cepat Shinkansen. Widih, mantul. Wow, yang ini apa ya selanjutnya? Wadidaw, ternyata ini truk molek. Wow, mantulnya. Widih, yang ini apa ya? Wow, ini bentuknya seperti anomali teman-teman. What? Wow, gokil sih. Widih, yang ini apa ya selanjutnya? Wow, lehernya panjang sekali teman-teman. Hohoho, kita bersihkan dulu ya. Wow, ternyata. Wow, keren sih. Widih, yang ini apa ya? Wow, ternyata ini truk box. Wow, amazing. Wadidaw, yang ini apa ya? Seperti palu. Wow. Hoho, very nice. Wow, yang ini apa teman-teman? Bentuknya kecil sekali ya. Kita bersihkan dulu. Wow, lihat teman-teman. Benar-benar berlumpur hitam ya. Sudah pada bersih semua ya. Thanks for watching my video. See you again. Let's go.